און דאס איז קאטשאנעס, דאס איז דער נאמען פונעם group, און קאטשאנעס ווייל דאס איז דער א נאמען פון איינע פון די לידער, פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד. און איך האב געהאט אסאך, עס איז עס איז געשריבען ביי א מענטש אורן נאגער, און אורן נאגער איז איז אביסעל חוצפה'דיג, און ער שרייבט ווערטער וואס זענען קאמיש און edgy, כ'ווייס נישט ווי צו זאגן edgy אויף אידיש, און אביסל גראב. און פרעג ניט קיין קאטשאנעס, פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד. יא, און קאטשאנעס זענען נארישע, זענען קלאץ קשיות. און ווייל זיי א קאטשאן איז the stalk of broccoli אדער stalk of a cabbage, אבער אין slang דאס איז א נאריש פראגע, א קלאץ קשיא. און פרעג ניט קיין קאטשאנעס איז ווי פרעג ניט קיין קשיות. און די קלאץ קשיא אין דאס ליד פרעג ניט קיין קאטשאנעס איז ווי איז עס מעגליך צו בלייבן פרום אין ענגלאנד? און יעדע סטראפע האט אן אנדערע פראבלעם מיט בלייבן פרום אין ענגלאנד. דאס איז זייער זייער אן אינטערעסאנטע ליד. Well this song is written by Oren Nager and it's the song פרעג ניט קיין קאטשאנעס which I told you about earlier and it has two characters. It has the new immigrant, religious new immigrant who's just come to London, and it has the slightly more anglicized immigrant who's already been here for a while and is saying to him in Yiddish, don't ask silly questions because don't think that you're going to get in England what you had in Eastern Europe. It's going, the first verse talks about having to work in the sweatshops on the Sabbath and that if you're going to get anything to eat. And the second verse talks about being seduced by the landlady because you don't know what's going on, which is a sign also of how religion is becoming more anglicized because she's obviously a Jewish landlady. And the third verse is looking at the the English religion is so different to Eastern Europe religion, and you've got these big shuls and people behave differently. So it goes like this. You'll have to join in. You're going to join in. You have to sing, עס איז ענגלאנד. Okay. So I sing, פרעג ניט קיין קאטשאנעס. And you go, עס איז ענגלאנד. וואס טויג מיר די טענות? עס איז ענגלאנד. So let's have a go. פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד. וואס טויג מיר די טענות? עס איז ענגלאנד, א ברינעלע, א שמאטינקע, אוי וויי זיסע טאטינקע, אלעס איז קאפויער דא געשטעלט, ענגלאנד, פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד, וואס טויג מיר די טענות, עס איז ענגלאנד, א מדינה'לע מיט מנהגים'לעך און מאדנע מענטשעלעך, בקיצור, בקיצור, ס'איז א לעבעדיקע וועלט. א כשר'ע אידל בין איך מיר דא אנגעקומען פון גאליציע, נישט פאר אייך געדאכט, כ'האב מיין טלית און תפילין מיט זיך מיטגענומען, און פאר יארן האב איך מיך באטראכט, אז יא וועל איך אייך זיצן ביי דעם רעבן שריים אוי וויי, אבער אוי וויי הערט א הימל געשריי, א כשר'ע איד א צדיק איז גאר קיין מציאה, איר קענט אים נישט קריגן אפילו פאר א רפואה, אידישקייט חסידישקייט האט דא גאר קיין קיום, זיי דאווען here אין די sweatshops מיטן steam, וויל אבער איינער האבן צו לייגן אין פיסקעלע אריין, מוז ער נעבעך א מאשינע זיין, סטייטש פרעג איך היתכן אזוי ענטפערט מיר מיין שכן. Two three four, פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד, וואס טויג מיר די טענות, עס איז ענגלאנד, א מדינה'לע א שמאטינקע, אוי וויי זיסע טאטינקע, אלעס איז קאפויער דא געשטעלט, ענגלאנד, פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד, וואס טויג מיר די טענות, עס איז ענגלאנד, א מדינה'לע מיט מנהגים'לעך און מאדנע מענטשעלעך, בקיצור, בקיצור, ס'איז א לעבעדיגע וועלט. א כשר'ע אידל בין איך מיר, כ'האב נאכגעוואשט פון בושה און איך גיי דערמיט. אָ, אַז זי צו זײַן! האָט מיר גאָט אין ענגלאַנד צוגעשיקט אַ שענע אישה פֿאַר אַ לאָדזשער, בין איך צו איר אַרײַן. אָבער אױ װײ, בין איך געװען רײן פֿון אַלע עװנות, אָבער אױ װײ, הערט אַ הימל-געשרײ. אַװעק צו דער אַרבעט דער מאַן, װי געװענטלעך, האָט זי גענומען מאַכן צו מיר פֿױלע חענדעלעך, אַ װיצעלע, אַ קיצעלע, האָט זיך געשלעפּט צו זיך, זאָג די אמת, עס האָט געכאַפּט דער רוח, װען דער מאַן איז געקומען פֿון דער אַרבעט און האָט געזען דער חורבן, װאָס איז דאָ געשען. סטײַטש, פֿרעג איך, היתּכן? אַזױ ענטפֿערט מיר מײַן שכן. Two, three, four, פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד, וואס טויג מיר די טענות, עס איז ענגלאנד, א מדינה לשמאטינקע, אוי ווי זיסע טאטינקע, אלעס איז קאפויער דא געשטעלט, ענגלאנד, פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד, וואס טויג מיר די טענות, עס איז ענגלאנד, א מדינה'לע מיט מנהגים'לעך און מאדנע מענטשעלעך, בקיצור, בקיצור, ס'א לעבעדיקע וועלט. אוי, שילן מאכט מען דא להבדיל פשוט גאר פון קלויסטערס, פסח היט מען אפגעטריי, תיכף נאכן סדר they go out עסן oysters, אנשטאט אפיקומן עסט מען גאר pie, יום כיפור זיי האלטן אין איין רויכערן און פרעסן אוי וויי, אבער אוי וויי הערט א הימל געשריי, סטייטש פרעג איך היתכן אזוי ענפערט מיר מיין שכן. פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד, וואס טויג מיר די טענות, עס איז ענגלאנד, א מדינה לשמאטינקא, אוי ווי זיסע טאטינקע, אלעס איז קאפויער דא געשטעלט, ענגלאנד, פרעג ניט קיין קאטשאנעס, עס איז ענגלאנד, וואס טויג מיר די טענות, עס איז ענגלאנד, א מדינה'לע מיט מנהגים'לעך און מאדנע מענטשעלעך, בקיצור, בקיצור, ס'א לעבעדיקע וועלט, עס איז ענגלאנד, עס איז ענגלאנד, עס איז ענגלאנד.